Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onoráre Rohingya Quran Academy mazé istikbal gorá zar. Rohingya Quran Academyr forisoy kiyán hoilé, mane Rohingya Quran Academy hoóde ibá honó professional institution no, ibá uggwá de am ciz. Tóile zibár mazé niki añára cíki de kiyán hoilé, héndilla añára musolman hísabe, Islam hísabe, añárattú kessú nizor ciz ókkol beci zanon zoruri. Zendilla niki dua wagaira asé, zikir azkar asé, ar héndilla Quranor sóhi gorí fora asé, ar héndilla nomaz wagaira asé, zin niki añárattú zanon beci zoruri. Tóile añára héndilla ciz ókkol añára Rohingya Quran Academyr zoriya cíkit fariyum. Tóile yián niki de ekkán añárar hár ek ekzonor zimmadari, ziyán niki añára nize zani, híyan dusra zonor hañsé foóñsai don. Zendilla niki añárar Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé formaiye, "Ballighu anni walaw aya." Yáni tuáñra foóñsai do añár torfóttu zodi kessú de ek ayat de ói dekíleyo. Tóile hétolla buli yián ekkán añárar hár ek ekzonor zimmadari, ziyán niki añára nize zani, híyan dusra zonor hañsé foóñsai don, no zane de hítarare zanai don. Tóile hétolla buli onorattú zodi endilla Rohingya Quran Academyr video ókkol sai bade cúndor lagile, onora Rohingya Quran Academyr video ókkolore onora like gorí fariba, share gorí fariba, endilla comment gorí fariba. Onorattú zodi mone hoó de dekíleyo, onora héndilla Rohingya Quran Academyr YouTube channel ore subscribe gorí rakí fariba, ar héndilla Facebook page ore like gorí rakí fariba. Onorar loi dóli amsanor video mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.